Halo semua, di sini dengan Ilham. Di video kali ini saya ingin mengunboxing sebuah SSD ya dari Gigabyte, yaitu Gigabyte SSD. Nggak ada tipenya sih. Ini baru pertama kali mungkin Gigabyte ngeluarin SSD, jadinya belum ada tipenya. Tapi ya udahlah, kita lihat langsung ke kotaknya aja. Ini kotaknya simple ya, nggak ada apa-apa, cuma tulisan SSD Gigabyte sama ininya apa namanya tuh, garansi distributornya. Oke, langsung saja kita lihat-lihat kotaknya aja ya ke samping. Di sini cuma tulisan Gigabyte, sama juga nggak ada yang aneh. Oke, kita langsung ke belakang aja ya. Kita lihat, nah ini dia, ada penjelasan teknisnya. Cuman penjelasan teknisnya cuma sedikit sih ya, tapi nggak apa-apa. Yang penting kita cukup cukup lengkap lah. Nah, kita langsung baca yang Inggrisnya aja. Ya, ini udah menggunakan SATA 3 interface ya. Cuman yang saya bingung, yang saya anehkan gitu ya, untuk kecepatan max-nya gitu, cuman 350, soalnya SATA 3 bisa sampai 600 MB sih. Tapi nanti saya di akhir video akan nyoba benchmarknya. Oke, nggak ada lagi kayak apa namanya, nggak ada fitur-fitur unggulan kayak pakai apa dalamannya, nggak disebutin ya, cuman gini aja. Nah, kita lihat di sini ada nomor serial name. Nah, ini ada model namanya ya, GPGSTF ya, itu mungkin baru awal lah, jadinya belum ada nama ininya. Nah, ininya dibuatnya tanggal apa dibuat ini SSD-nya bulan Juli ya 2018. Udah gitu aja. Di bawah ya, kalian kalau belum tahu ya, Gigabyte itu dari Taiwan. Dan udah, langsung kita buka aja. Ya, kalau buat kalian yang ini, saya dapetin promo ya, bukan harga pasaran. Nggak tahu sih harga pasarannya nanti berapa. Soalnya saya dapetin ini cukup murah sih, di 399 pakai voucher tuh bisa jadi 380. 375 sih sebenarnya, cuman ya segituan lah. Oke, kita buka. Nah, ini dia, kita dapat SSD-nya. Ini kita dapat kartu garansi aja ya, nggak apa namanya tuh, nggak ada buku petunjuk penggunaan lah. Tuh, ini produk name-nya. Ini produk name-nya namanya, model numbernya cuman ini aja ya. Nggak ada yang aneh-aneh lagi. Oke, nggak ada lagi ini apa, nggak tahu juga sih itu bacaannya. Udah, kita sampingkan lagi. Dan ini nggak dikasih kayak baut atau ini ya, dikasih baut atau kabel gitu. Ini cuman gini aja. Coba kita buka ya. Oke, ini dia terlihat seperti SSD Samsung ya kelihatannya, yang SATA itu. Tapi ya udahlah, kita abaikan aja itu. Ini dia Gigabyte SSD 120 GB ya. Untuk yang ada sih yang dijual bebas tuh, yang 240-nya masih banyak gitu. Kalau 120 emang sih sedikit, tapi ya kalau menurut saya mending yang 240 aja sih kalau mau beli. Oke, ini seperti biasa SN, manufacturing date ya dibuatnya, dan kapasitas ininya 1 ampere. Nggak ada lagi sih ya, nggak ada yang aneh-aneh. Ini ngomong-ngomong lumayan ringan sih, nggak berat. Emang mungkin nggak tahu, saya jadi penasaran dalamannya apa. Oke, cukup ya, paling udah ya, kita coba pasang aja kali ya. Kita langsung coba pasang, kita rakit. Saya akan cobain memasang ininya di laptop ya. Oke, sekarang saya akan memasangkan SSD-nya. Saya menggunakan laptop ya, karena kalau PC kayaknya susah ya. Emang nggak punya juga sih sebenarnya. Nah, untuk baut-bautnya juga udah pada dibukain sama saya, jadinya biar cepet aja. Dan langsung saja kita pasang ya. Oke, ini SSD-nya. Oke, kita buka, bautnya udah dibuka sama saya. Nah, dan kebetulan harddisknya juga sudah saya pindahkan ke CAD sih.
nanti ada reviewnya. Nah, jadi ini wadah hard disk yang sebelumnya. Jadi langsung saja kita pasang. Jadi ini mungkin akan dipercepat aja kali ya, biar gak kelamaan juga. Oke, sudah terpasang semua ya. Waktunya kita coba nyalakan. Dan saya akan coba lihat benchmarknya ya. Saya akan membenchmark menggunakan software Crystal Disk. Dan kita juga akan lihat infonya. Bentar. Ini kayaknya lepas, mending dilepas aja. Oke, ntar kita nyalakan dulu ya. Coba kita masuk BIOS. Kita lihat bisa kedetek ya kira-kira. Ntar kayaknya saya akan pindahkan sip. Kita lihat SATA ya, configuration. Nah, di sini udah tertulis Gigabyte GP GSTF S31120G. Oke, berarti udah kedetek ya. Langsung saja kita mulai. Kita putting aja ke harddisknya. Oke, ini akan, oh ya, kita sambil ngobrol aja ya. Buat saya belinya ini di Bukalapak ya, lebih tepatnya ini di apa namanya, pelapaknya itu namanya Gigabyte-nya langsung. Ini lagi ada promo sih, saya beli pas ini juga pas mungkin baru launching lah gitu. Lumayan lah, 399 pakai voucher 35 sih, saya pakai voucher 35, jadinya ya 375 sih sebenarnya, cuman ada ongkir sedikit ya, jadinya saya anggap 380 aja. Tapi untuk ini sih nggak tahu untuk worth it enggaknya, kayaknya worth it sih, soalnya ini paling murah untuk saat ini yang saya dapetin sih. Nggak tahu sih kalau kedepannya ada yang lebih murah lagi ya bagus. Oke, kita tunggu. Ada muka saya kayaknya apa namanya, kita percepat lagi aja ya. Oke, ini udah masuk ya ke window. Udah waktunya kita buka disk manager dulu, oke. Buat kita lihat apakah udah benar terdeteksi. Kita coba buka. Nah, ini dia bukan disk manager sih, disk management, tapi ya sama aja lah. Nanti kita akan buka, saya udah ada juga disk Crystal Disk Info sama Crystal Disk yang marknya. Kita buka satu-satu aja. Baru masih booting ya, ini sih apa namanya, saya file Windowsnya disimpan di hard disk ya, begitu lama. Tapi ya inilah sebabnya kita harus pindah ke SSD gitu, supaya lebih cepat sedikit lah ya. Ya nanti saya akan ini juga sih buat video mengenai enggak ding, kayaknya nantilah, kayaknya file Windowsnya saya akan pindahin ke SSD. Kayak ini baru kebuka ya, inilah beginilah gitu rasanya menggunakan hard disk. Ya sudah terdeteksi ya di sini yang ini nih. Nah, ini 117 lagi, 111,77 yang SSD-nya. Ini yang bawah, sisanya itu hard disk. Oke, bagus. Langsung aja kita coba buka Crystal Disk. Bentar, yang mana? Yang ini mungkin. Oh, ini yang mark. Bentar, yang ini yang info. Oke, kita buka satu-satu semuanya aja lah biar cepat. Dan agak lama juga sih. Nah, ini udah kebuka. Oh, ini yang mark. Nanti kita coba yang mark ya. Kita simpan dulu. Nah, ini dia yang ininya. Nah, sudah kebaca Gigabyte. Yang ini GP ya. Jadi nggak ada nama. Kayak kan kalau Samsung ada nama tipenya, ini malah kayak gini lah. Nggak tahu juga sih.
Kita kebacanya tuh transfer mode 600 SATA 600. Kelihatan nggak? Kalau nggak kelihatan bisa di zoom sih. Ntar kita coba zoom sedikit. Nah ini dia. Nah ini SATA 600 juga. Soalnya kalau yang harddisk saya tuh nggak sampai 600, 300 600. Ya agak sedih juga lah. Ya, lumayan lah ini untuk yang ini. Untuk SSD ini. Fiturnya cuma smart. Nggak kayak ini juga sih, nggak apa namanya tuh. Nggak kayak yang SSD mahal kayak Samsung. Kan Samsung fiturnya tuh panjang banget. Tapi ini cuma punya 3. Oke, nggak, no problem lah. Kayak ini juga, ini cuma 3. Oke, nggak apa-apa. Terus kita lihat di sini. Ya, seperti inilah baru-baru. Oke, udah kita close aja. Nah, langsung saja kita coba untuk ininya ya. Untuk apa sih namanya, hidup lagi. Nah, kita coba ini apa? Untuk benchmarknya. Oke, kita ganti dulu ke SSD ya, yang kosong nih. 112 GB. Langsung all aja. Kita tunggu dan saya akan percepat juga ya, supaya nggak lama. Oke, sudah selesai rupanya benchmarknya. Kita bisa lihat di sini ya. Untuk harga 300 ribuan tuh ini SSD udah mulai udah apa namanya tuh kencang parah gitu ya. Dengan interface SATA 3 gitu udah read-nya udah mulai apa namanya tuh udah mentok gitu. Di hampir mentok 600 udah keren itu. Untuk write-nya emang sih cuman masih di bawah 400 tapi segini udah kencang banget loh. Jadi bisa dibilang ini sangat worth it sih saya beli di harga 300 ribuan itu. Dan ya udahlah ya, mungkin segini aja. Nggak ada lagi. Oke, mungkin segini saja ya video dari saya. Terima kasih telah menonton. Mohon maaf juga kalau misalnya saya apa namanya malah layarnya direkam gini bukan pakai apa screen recorder gitu, soalnya kayaknya kelamaan lagi. Ya udahlah. Ini biar supaya cepat aja. Dan see you next time. Dadah.